Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Taan ko na kaya't ti agsubli jay si Bo Dominic. Anya tiga po na, Crisilda. Gaputada na panawak nga atraso ko ijay. Ah. Anya ti atraso iti lugar na nagapan niyo. Kwa. Pagsalsaludsudan ka. Kunak iti anak ko edi salsaludsudan na kanyak. Jak mabalin nga ibaga. Kasta kadimot kanya. Nakarkarukan ka, Dominic. Awan may bagam gapot na parbok amin ng bagam, Crisilda. Anya ti tantanamitim mo. Ha? Awan. Karbangam no di mo kahit nga baga. Sanda ka amabalin, apilitan. Ti atraso ni nanang iti lugar tayo di tatang. Umawawag ni Jorin. Anya nga ti pagana. Hello? Elisa, dinanang mo. Ada ka di abay mo? Awan. Napan naglaba. Apay ka di? Ginawagan na kami ni Tay. Ah? Anya ti baga ni nanang kan ka? Isartang ko kanon, timang konbensarkin ka. Panggap ti panagbakasyon nyo di Cebu. Anya? Di na kanon kaya ti agsubli di lugar yo, anagpanawan nyo. Gapot ad atraso na iti lugar day di tatang Jorin. Anya ti atraso na. Adda ka di intarayan na akaso na. Tsaka mo, di namat kayat nga ibaga. Masabol nga amom, Elisa. Juan, saan ka sumardang? Aging ka atsak maamuan ti kuna ng atraso na ijay Cebu. Karbang amam mo, dahil di kakabagyam ijay. Juan Jorin, Ore binilin na. Kat aramidag lata. Hindi mo ibagbaga. Juan Jorin, awan ti pagdanagam iti dayta. Maya, teritrato da Jorin kan siya. Isen ko dati alatawan dati messenger ni Elisa. Kita at man no sana mas tao makakita iti da ito alatawan da. Takas la nakasasi daglauna yun. Tirik na da iti tunggal maisakin ni Jorin. Nakasasi da iti da iti aritrato da. Takas ano, imbagagpay. Apagin na si daganda ti ulo da. Idi pinicture ko. Kaslan, tsak maumamang bubuya itilatawan na kinichurin. Daytoy di pa nag-selfie mi iti iji-igit ti baypay. Ni mo ni Chona. At damat and send na nga picture. Ha? Ladawan ta Jorin ka ni Shasha. Kat nag-sweet da atwa. Sinalapay ni Jorin ni Shasha. Kan
Naging nasidagdag iti ulo ta. Malagip ko lakat nga ro tayo imbaga kanyak ni Churin. Elisa, addan nakarik na iti ayat. Gamjak pa lang maibagakin ka. Ni kati siya. Tidak tagamatan iti ni Churin. Ita. Nairubot ko amin ang dagiti alaaki sa ospital. Ni Chona. Hello, honey. Hello. Naibagam ka din kinili sa dagiti aramida na yung opisina intod bigat. When, honey? Nainistraka kon. Agyaman ak. Naimbaglakit din ta nakatumpong kay tinalayang empleyado. Kanaanos pa eh. Nauray na niya ti iparamid ko kataramidan na lata. Dahil ako matirason. Nga ipatagmumat akas empleyado ni Elisa. Kasta matiraramidan. No duma saan? Tapasaray abos wamat ti kinaanos na. Oh, agsaw ka man na Hani man mano ti masarakam akas ka ni Elisa. Iso ati lang ibagak. Ipatag mo kas empleyado. Jorin, dahil buat mo ka di amin ang dagitiyawid mo alabaan da ising kanberta. Uwan, mami. Inalak pa yung tayo ulasyo, anag po iji balay. Palaba am dadagos ka dagiti katulong dagiti namurngak. Uwan, mami. Inakto pa lang iji balay tayo, Elisa. Sakpay nga gawid ak. Turin, Chona, kumusta kayo dito sa ospital? Ay, agyaman at tadakan. Ditay pa yasagsagaan na ka ni Churin. Kasta ngagpaiso, dad. Tamakau-awid ako na yan. Sige, mabalin mo ti agawid. Siyak matimang bantay ka ni mamim. Uwan, dad. Itulnog mo ni Churin itilugan na. Tabit-bitin mo tagiti dadto mga yawid na. Sige, honey. Sige, Jurin. Mapantang. Sana may katiti panunot ko. Tensan kanyak ni Ma'am Chona ang natawan. Elisa, apay akas lag mamayo ka na bigatan. Madi ka diti bagbagi. Ha? Ni, saan nga iti kasta nanang? Apay nga roda kas lag laladot ka. Kwa, jak ngamin nakaturog iti hustoy di rabi. Adda ka di manan pinampanunot mo? Iso di ka unay nakaturog. Adda nanang. Ay, awan. Awan nanang. Sige, ingkang araw da nagdigos. Tamapan kanto ni Jo opisina yo. Umay nakaitulod ni Lolom. Sapay na ko, ma. Tamadanon ko pa ni Elisa iti baleda. Kaya't ko ang makasarita. Ha? Adaw mo awak. Nimot kayo mo, Shasha. Hello, Shasha. Hello, Jurin. Di mo ka di pa ilinugtan ti Facebook account mo? Saan pa'y? Tayak pa'y nasanga. Apay ka di? Ada yung post ko, Jai. Kita ang tulatan. Sige. Kita aktulatan. No, ada ka di balay. Anya? Agawid ka? Juan, undawi akon. Oh. Nasayat nga rin kasta.
Okay, umayag to ija balayo, ento nam namaag ang makadanon kan. Anya? Wen, Jurin. Okay, bye. Bye. Pauna yan. Nailawaan ko nga na iba ka, nga undawi ako nga agawit. Ay. Inda ko rin opisina, nanang. Sige, agad-agad ka na. Wan, nanang. Haging ka ita. Kasla makitkitak pa lang tilatawan ta rin kini siya. Nga insan di Ma'am Chona iti messenger ko. Ah. Ni Churin ti dimtang. Elisa. Agyaman at tanabutan ka pa lang dito balayo. Nakaumay ka, Mat? Wano? Ibagam ka din no sino ti kunkunam anak karik nam iti ayat. Ha? Elisa? No, iso ti umay pa ka. Saanan alaskan? Tamo ko no asino day siya babae. Anya? Amumon? Wancho rin. Amo kon ani siya tidakta ka matem idi a babae. Anya? Elisa, denggan ako. Maladaw ako na ti opisina. Sige ha, mapanakon. Umay kan, itulnog ka na di opisina. Saanan? Itulod nak ni Lolo. Kat amangan no agungat ni Shasha. Anya dito nga ibagbagamon, Elisa. Sige ha, ditakan. Ha? Napanan? Saan ang nalawag dagiti imbagbaga na kanya? Mabit lang, umayan. Naimbag nga daw yung Uncle. Sikamat gayam, Jorin. Sumrek ka. Agyaman na Uncle. Itaman pa eh. Hanya ti bagam. Wano. Ada ka di manen madi, ana pasamak kini ma'am. Awan Uncle. Ngam na Elisa ti problema. Ni Elisa. Ada ka di sa inyo anak ginawatan. Kaslakas ta Uncle. Hanya di kahit mo asawan. Saan ka amawatan? Di lang mabalin ng ilaw-lawag mo. Itay na panak iti balayda. Kat makasursuron kanyak. Tapay? Hanya di ka po na. Kuna nang amuna ka ng tisungbat dahil di sa ludsod na kanyak. Idi nagkuyog kami. Aber, hanya ti sinaludsod na. Sinaludsod na. No addan nakariknak iti ayat. Kat kunak nga addan. Anya? Ngam saan ko nga imbaga. No asino Uncle. Kat itay nagkita kami. Kuna lang amunan. Oh, asino ti amo na ababayan na karik namin tayo? Ni Shasha Uncle. Anya? Apay, agpaiso ka di ti atap na? Saan Uncle? Saan nga iso? Apay nga rod nga iso ti atapan ni Elisa. Anya tinanggapuan na anagatap iti kasta. Deta nga rod ti saan ko nga amo Uncle. Iso ti pakaburiburak iti agdama. Nasa ka na mamuam no anya tinagibasaran ni Elisa. Iti panang itudunaw ino panagatap na kinisyasya. Kasano Uncle? Kasaritam. Wino ni mamim. Panganwad na imbagana kini Elisa. Wen Uncle. Kasaritak kan palot putok to ida. No da imbagada kin Elisa.
Napantianak ko iya opisina na. Ngam, ladlaw ko akas lakawaw ti ulo na. Anda nga ta problema na. Tapay ako na naasan unay anak katurog idirabi. Ha? Ni Dominic to yung mawawag. Anya ka damat ibagana. Hello, Dominic? Hello. Ni Elisa? Napanan iya opisina. Apay ka di? Ang dala kong makayat ko at amagan kin kwa na. Awagam tulaan nga ninton malam. Sige, sige. Mayat ka timod lang timod ni Elisa pimanaw di tabalayo. Saan nga, Rod? Iso ti pakaburbor tsakan kwa na. Tapay. Diyak man amo. Ngam, kunana asaan unay anang katurog idirabi. Ani, nakasaritak dya doktor mo. Kat anya ti kunana. Mabalin mo to ka nung tiro mo rin dun maminsan nga aldaw. Nasayat no kasta. Diyak kayatin di agtali na diti ospital iti mabayag. Wen, surutom lakit di tibilin ti doktor kan ka. Wan, surutek mo tapno nadarasak nga gimbag. Ken kang runaan ti amin. No adda saan mo akayat, saan ka nga agpungpungtot. Da kayo lang kini Jorente agar aramid iti pagpungpong tutak. Saan na kami kumaapabasulan iti anak mo? Tanya asaan idinto ta nakasuksukir kayo. No adda man dagiti saan mo akayat. Idalan mo latta iti nasaya at awagas. Sanak asanta. Gagangay lang kanyak tiyag pungtot no dadyak magustuhan nga ramidyo. No di mo liklikan ti agpungtot. Amangan no. Doan niya. Apaya di mo ituloy. Amagan dumataya kon, kasta ka di? Huh? Hani, Takay kayat mo amataya kon. Tapno makapag sinubyan kayo iti dayjay a Criselda. Aging ka ita. Katawan amok arason. No apay ana ibaga ni Elisa. Nga ni siya tinakariknaak iti ayat. Banag asaan mo't nga ron ngagpaiso. Ay. Gayam. Kuna ni siya nga at insen na itay iti messenger ko. Kita akman no anya dayjay. Anya nga tatinsen na. Dayto yan. Ha? Tiladawan mi kini siya di ospital. Anak kakalabayak kinkwana. Ang mga nun nakita dayto yan ni Elisa. Kat iso tinang ibasaran na nga ni siya ti kursunadak. Ha? Ni Mami ti umawawag. Hello, Mami. Iho, imawag ka niya ti Shasha. Ada ka no insend na iti messenger mo. Nakita kong tinsen na iti messenger ko aladawan mi. Kasla na kaas-asi de gunay ti Riknayo. Kapoy ti dayjala dawan, iho. Nakita nga tamat ni Elisa daytoy aladawan mi. Wan, iho, kat sigurado. Nakita na, ta-insend ko iti messenger na. Anya? Sige, iho. Dayjay lang ti bagak. Bye. Bye, Mami. Nukasta. Nalawagan kanyak ti amin. Daytoy aladawan mi kini Shasha ti makagapo. No apay ana ibaga ni Elisa nga ni Shasha ti kursunadak.
masapol ang makasaritak ni Elisa. Inakdanunan iji opisina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una yan ti panagselfie iti kini Shasha. Kas maglaad ng relasyon iti daytoy aladawan mi nga insend na iti messenger ko. Ha? Ang mga no nakitan daytoy ni Elisa? Isu ana ibagana. Ani Shasha ti dakdakamatek iti ako rusunadak. Nasken ang makasaritak ni Elisa. Ni Mami. Umawawag. Hello, Mami. Iho, imaw ka niya di siya kunada na da-insend na iti messenger mo. Uwan, Mami. Nakita kon. Diladawan mi idi dito ospital. Ti-insend na iti messenger ko. Kasla da relasyon niyo, iti da italadawan niyo. Nakita matamat ta ni Elisa dito aladawan mi, Mami. Sigurado nakita na. Kaputa insend ko mo iti messenger na. Pinakibiyang akon. Nakita na da ita-retrato yo kani Shasha. Anya. Nukasta. Nalawagan kanyak ti Ami. Hello, Jorin. Hello, dagdagan na ka ni Paila, Uwan, Mami. Oh, hindi pa nang kita kini na ita picture yo kani Shasha. Talagang bagay kayo, iho. Anya. Nakapimpintas ni Shasha. Kan baknang da. Baknang akas ka na tayo. Iso may bagay kayo, iti tunggal maysa. Mami. Saan nga ti kinapintas kan kinabak ng ti pagrukudak nga agayat? Anya nga ron? No asino ti ipitpitik to'y puso. Kat iso ti ayatak. Nga uray no napangalaw, Mami. Iho, saan mo ang pandasan ti agayat iti saan tayo akalimol iti biyag tadyak kaya? Mami. Mabigbig ti pamilya tayo. Ada tayo iti nga ato pedestal ti kagimungan. Dayta ka di ti rason adayon kayat atalyawan dagiti marigrigat, Mami. Iho'y pagpagaklaan dayan tayo ang pedestal. Mami. Laglag ito niyo kuma. Anak kabaddak kayo pailaang itinaga. Oh, saan man natila ipagpagam? Saan dak kumapungdan? Nukas pangarigan. Taagayatak itinapanglaw. Saan na mabalin? Itian niya arason, Mami. Kapunta saan na mabalin nga agtakop ti Pino kan sabat. Anya. Asino man ang tiga nasarita iti cellphone mo? Ni Jorin, di na magkuno nakita ng tilatawad na kiti Shasha. Anya ti kunad. Nakita na ka doon, kadkudak, ang bagay na. Napintas ni Shasha, kan baknang. Kaya anya ti kunad ni Jorin. Nakasuron. Apay. Saan ka no, akinabaknang o nakinapintas ti pangarukodan na nga kayat? Dahil ti pagkunaan, nga ad-adda at puso na ti pagturayan na. No agayat ti anak ta. Ikarigatak, amatin nagtirik na kan Shasha. Mga asim, saan mo kumapakibiyangan ti ayat ni Jorin? Tayo ko na ako. Ad-ada siya ti mag-aamoy ti pagsayatan na. Iso ang makibiyangak. Tanamati ni Elisa iti palawag ko. Maipapan iti na forward aladawan mi kini Shasha. Ningamin, Mami.
Amok, idaldal na ni Sasha nga isot armak. Winong ayatak. Nung pulos nga awan rik na kingkwana. Nung timarikrik na kini Elisa. Pulos ajak maawatan. At dadya ka nito mariknak, di kinapatag na kanyak akas kabsat. Uwang gayam. Malagip ko tinasao kanyak ni daddy iti na minsan. Kat saanan ana ulit ana ibaga kanyak ni dad. Ti kabsat ko ana kidnap. Bali inauna kanyak ni Elisa iti do asawan. Kat katawanan na ko man day di Maria Socorro akabsat ko ana kidnap. Uwan. Kas ko man kini Elisa ti kabsat ko. Sa anak ko mga agmay maysa. Si bibiyag pa'y nga tati kabsat ko. No si bibiyag, sa dino ti ayan na. Asino tinang kidnap yung kuwana. Kaslasanak ama umamang buy-buya iti daytoy aladawan mikan ni Julien. Bagay kami talaga. Napintasan. Kat gwapo man. Ah, le Auntie Chona. Iso daytoy mawawang. Hello, Auntie? Iha, kasla saan ang kamauma bang buhay-buhay at iladawan yung kinyijurin? Bagay kayo. Kasta ka di, Auntie? Wan, talagang agkabagay kayo. Isa kinasaritak ti anak ko. Nga, anya, Auntie? Kaagayan ka. Asi ka tipilin na ngayat. Oh, anya? Di mo ka di kayat ti anak ko, Shasha? Nagkwa, Auntie. Oo, pwede ka makasumpat. Wano, adda ka din kaayat-ayat mo. Oh, awan pa, Auntie. Ito na lang ka. Tsak masumbatan ti sarudsud yun. Apay. Ngamin eh. Awan pa yung na ibagbaga ni Julien kanyak. Uraya, Miha. Siguro, pangalaala lang iti gondaway. Saan na pala siguro ang may bagaita, direktanakan ka? Kasta na tangag pa ito, Auntie Chona. Ni Lisa, nakaragragsak asimbang patanaga po iti opisina. Agkan tapay itay asimrat iti kwarto na. Itay bigat, kasla aglaladot. Ngam ita, naragsakan. Anak ko, adan samat sa ti apo kaw. Wan tatang, gimatag pa iti barbecue. Agmerinda kayo kitde. Ayan nga raw, tigin at gatang na. Ada iti kusina, ken nakadasaran. Sige, umay kayon tang. Anya pa iti sa bali ang ginatang na. Ay, sa anak una iti karne kanataba. Ada pa'y turon ken empanada. Sige, umay kayon. Intayon iti kusina. Ay, mo kaya. Asino di agdayday yung itay anapasungada. Ti apo ko yo Ikas na. Wan tatang. Nay, anya ti makagapo ang nakaragragsak kasimbang pa manipod iti trabaho na. Saan ko marod nga mo tatang? Tanakalidliday itay bigat. Kan nakamirogrog pa'y. Gamita kat nakaragragsak. Nay, apay nga ta, anak ka. Damagat to tatang. Mas daawak lang amin, no apay akas jay.
tinapanan ni Victor. Madangata na panaginatang itirwar. Kana, honey. Pati tamad kaya man. Good news. Oh, anya day ta good news. Sa tino tinagapuang. Kagap-gapo kiti doktor mo. Kat nagsarita kami. Kat, anya ti ko nada. Babalin mo to kanong tirumwar dito yung hospital. Agpaiso? Well, iso na lang. Kaado dagiti agas nga inireseta na ka. Ay na, Victor, maumaak pa'y kiti nga tumtumar. Di mo liwayan ti agtumarani. Iti kasta, umimbag ka adagos. Alawad, tadyak pa'y matkayat ti matay. Kunak ita'y bigat kin Elisa. Nga ije balay dati pangibagaking kwa na. No asino ti kunkunak a babae ako sunadak. Isong enton rabi kat inak ije balay da. Gundawayak ti kaawan payla ang damami kanta di dito'y balay. Ha? Ni siya dito yung mababag. Anya nga tamanan ti ibagana. Hello, Shasha. Jorin, agyan mo na ta sinong batang tiyawag ko. Anya nga minti bagam. Inawagat na dito barkada. Ket, imbagat nga umay na dito balay into trabi. Apay, anya ti makagapo nga ayabam dagiti barkadam. Kaya ko, agjajaming tayo, Jorin. Anya, tayo kunam. Kaya't mo asawin ka ramanak. Of course! Sigati kaya't ko akang lunaan asa nga ilig. Isa ngay nawagan ka. Lading itak Shasha. Ha? Payam tikid daw ko agjajaming tayo into trabi, Jorin. Sa anak namin na naruam unay ang makipulpulapol iti pasig a babae Shasha. O di, awagat ni Uncle Tommy ni. Taison to kita dwa tayo. Ken, ti-driver ko. Nakayong tulatan Shasha. Sa anak ko mangiramraman. Wala na, Jorin, please. Adan to sa baling aldaw. Ang makijaming ak kada kayo, kada gitigagayam mo. Ti anak ko. Saan man din amay ladawan ti kinaragsak na. Tagkan-kanta pa itay bayat nga daldalos. Mas dawa ka talaga kadagiti tingtignay na. Casilda, anak. Tatang, kunak manunapan kayo ni Jay Shop. Ay, madamdama pa. Kat iso Say, anak mo. Adan sa ije banyo tatang. Simrat mo't itay nakadalos. Aya. Mas daawa ka talaga. Itay damagit no at pakaragsakan na. Di namat ibaga. Aya, ay, may amlat ka, ha? Dala siguro pakaragsakan niya unay. Huwag nga taang. Sige nga raw, sama pa na ko ni Jisha. Hello, Iha. Anya ti bagam, to imawag ka ba't? Inawagan kami ni Jorin ni Jabalayo, auntie. Kat, anya ti baganakan ka. Kunat no umay tumakijaming kada kami kada giti barkada. Oh, anya ti bagana. Kunana, saan ka no naruang makipulpulapol iti pasig ka babae, auntie? Pudno day ta, Iha. Ngamin bagakat ko na. Awing sagto ni Uncle Dominic. Tapno, ada ka duha na lalaki. Kasamad kang ti driver ko. Kat, imanugot ka di?
Saan nga Rodante? Alahbay ab tawagak ni Dominic. Isuti ba nga lukoy ka ni Jorin nga umaydan to? Thank you, Auntie. Sige man nga Rod. Mapanugot ni Uncle Dominic ni Jorin. Wan, iha. Hello, Jonah. Anday ba kam? Tanakawag ka? Dominic. Palubusan na paglagan ni doktor ko nga agawin dito tigaan. Nasayado kasta. Agyaman at impakamong kanya. Huwag nga Rod. Saan at iruruar ko dito ospital di talaga nga ibagak. Anya Rod? At ang amin kidaw ni Shasha, kasapay ko matapat kang. Anya tikit daw na. Kaya't na kumbisir ni Jorin, tamapan kayo makijaming balay na Shasha. Anya? Kung ka nung amin ni Jorin, ang babae na makipula-pul, iti pasi ka babae. Iswakid daw nyo kanya? Tasyak timang koyog? Kasta nga ron. Tabarang naman lukoy mo. Among tigalad di anak mo. Nukunana di na kaya. Di mo mapili. Awan ka, siti padasam, Dominic. Apay nga minakayat mo amapan ni Jorin, iti mansyon da siya siya. Tapno maya si ni Jorin diriktada. Barang agayan tumatan ka ni Shasha. Anya? Kaya't ko, agayan ti anak ko. Ni Shasha ti ayatan na. Mas daw king kain si kati makakad na agpili. Kasanon, no saan nga isutayatan ni Jorin? Pilidag. Isungay tapay laan, kaya't kon abaya si Dag, tirik na nakad ni Shasha. Di makon naklangan niya. Saan mo kumapakibiyangan ti pakasaknan ti puso ni Jorin? Ayaw-awa na ti salitaan ka, Dominic. Lading itek. Ngayon saan ko ang mapatgan tikit daw mo? Anya? Ada bukod na panunot ti anak mo. Napatgan na no saan ti awis ni siya siya. Kasilda anak yaw. Nakaragragsak manain asimang pa si anak mo. Ay natatang, sipod itay simangpet kat saan na may ladawan ti kinaragsak na. Wan nga raw. Bidigat mo't anak ragragsakan. Naitangaro ti pakaburbor tsakin ko na. Sinalusod mo ka, Jane. Doon niya si pakaragsakan na. Wan tatang, di namat ibaga. Ay, isalut-sudak ko man. Barang no ibagana kanya. Alaman nga ron tatang? Ay, wun gayam. Yay kid-kid daw na apa nagbakasyon mo di sibaw. Sana ka din amalag nagipat. Ama tatang, pilitan nakpailaang ngayam amok kano kadagiti kakabagyan na. Wun gaputa karbangan na day kanan ka. Ama, tatang, Saan adakers no ma'am na maati kabagyan ay di amana. tatang, lakay kayon. Mabakak nga agmay-maysa kayo dito'y balay. Ay, saan kayo magngagbayan? Noong kayo agbakasyon. Iso adin nakpakadanagan. Kayang-kaya. Ay, yak kaya tatang. Di mo kaya? Amam-amo ni Elisa, dagiti kakabagyan na. Gapot awan kakabagyan na, ijay Cebu. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan adakers no ma'am-amo na mo ti kakabagyan na di amana? Tatang, lakay kayon. Mabakak nga agmay-maysa kayo dito'y balay. Saan kayo ngagbayag noong kayo agbakasyon? Iso di nakpakadanagan. Kayang-kaya. Yak kaya tatang. Di mo kaya? Amam-amo ni Elisa, dagiti kakabagyan na.
Gaputa, awan ka kabagyan na ijay Cebu. Anya? Kayat ko asawan. Jak am mo, dagiti ka kabagyan na. Victor, agawid ka pailaan. O, api ang pagawidin na kani. Anda ka di ka sa pula, mapaalam ni Jabalay. Awan, gam kayat ko akasaritam ni Churin. May papanitian niya. May papaniti tarigagay ni Shasha. Apan nakijaming kuma ni Churin. Kadakwada. Kung naman nagkadkadan ni Jorin ti awis ni Shasha. Iso nga ro, da pagawidan ka pailaang. Talo ko yung di anak ta. Ang mga nagsakit tumanan tinakal ni Shasha. No sana pagustuhan ni Churin. Saan nga tamat, hani? Alan, agawid ka pailaang. Takasaritam. Kasi na awagat tulangan. Nasaysayahat matlaan no personal akasaritam. Hani adda bukod aga panunutan ni Jorin. Iso nga uray anya ti ibagbagat. No di na kayat. Saan na nga aramidan? Hello, Uncle Dominic. O, Jurin. Imawag kanya kita aldaw ni Mamim. Anya timbaga na kada kayo, Uncle. Alukuyin ka kano ang mapanta iti awis ni Shasha. Anya? Ay, jak kayat, Uncle. Da kayo, no kayat yu timapan. Sana ka mapan. Kan ko na kini Mamim, asan nakaapilida na mapan. Nasaya at no naibagayo ti kastaking kwa na, Uncle. Wen, taam mo kasan mo matakay ti mapan? Talaga, Uncle. Mas tawag iti inam. Idildil na launay king ka ni Shasha. Takayat na nga isutayadam. Ay, no apay kit di akas dyan ni Mami. Yumsan mo ko mga ipalobos. Adiktaran na kaidag na nayon ni Mamim. Nang runa, no may panggap iti ayat mo. Well, Uncle. Tada ka bukbukudak apanunot kon puso. Nasaya at tamom reda. Ay, no apay kiti. Akas jayit ni Mamim. No ay ayunam latta ti kayat na. Si kanto ti agbanag ang nakakaasi. Wen, Uncle. Hello, Shasha? Auntie, nalukuyo ka din ni Jurin nga umay ito dito'y balayin dun rabi Ay, inawagak hangam ko na nasaan na makaumay. Ha? Gayo ka din pagati ni Uncle Dominic? Ang kasaritanan ni Jurin? Imbagak, gamay samot ni Dominic. Di na kaya't akadwaan ni Jorin. Anya? Andan tulaan sa bali agundaway, iha. Isunton ti panakidjaming ti anak ko kan ka. Sige nga ro, Auntie. Awan ti mabalin ko na talaga sana kayat ni Jurin ti umay. Alabay iha. Kasaritak tumanon. Nay, itaman pa'y arabi iti ya ay ni Jorin iti balay. Huwan nga rod tatang. Anya nga ta ti ibaga na aya. Tsaka mutang. Sigurado nga importante lakit ni. Tari na brabiin na pa'y ti imbay. Saan nga ta? Nga umay na pasyaran ti anak mo. Ha? Anya? Nagpintas ni Lisa.
nasingpert ka na imba. Kay, ang mga no agayatan kay Kuana. Sana mabalin, tatang. Sa apay ako na, tikasta. Gaputa saan lakit di akayat ni Chona, ti apo ko yo. Anak ko, Inakiti ayanda. Damag, noan niya talaga tigagara ni Jorin. saan? Di kan mapan. Nakababain no kan sumamsampitaw iti saritaan da. Uwanang. Kasanon, no agayatan nga agpaiso ni Jorin iti apo ko yo, tatang. Kasaritam siya di Elisa. Intun makapanawon dito. Hani, aginanakan. Tapno masapa ka nga agriing. Sarsardam pa'y lahaag sa anak pa'y makaturok. Adda ka di mang burburibor ken ka. Ti sana pa ng paggusto ti anak ta, iti awis ni Shasha. Narigat mat no pilitan tama pa no saan na kayat. No ni Eli sa tigapuna, nakaalalist to amapat. Taapay nga iraman mo manan ni Elisa. Gaputa napat patiglat ta dayjay nga Elisa iti anak ta. Adda ka di dakas na no kastaman bilang. Empleyado tayo lang ni Elisa, at sana rumbang nga ayat ti anak ta. No iso ti ayaten ti anak ta, awan karbangan ta ang mangipawil kan kuan. Jaki palubos. Mangriribukak. No kasta ti aramidan ni Jorin. Amok alakigtot ni Elisa. Iti impod no king kuana. Sapay la ko ma. Tasaan nga agbaliw iti panakilangan na kanya. Awan mo't gapuna nga agbaliw. Ngam nakitak iti reaksyon iti rupa na. Nakigtot. Amok adi na namlamaan dayjay. Tatiam muna. Kat ni Shasha ti kunak akursunada. Apay akas to iti mariknak. Saan ko nga mo? No agdwa-dwa ak iti na ibagak apalagayat ko kin Elisa. Taada sa bali ang mariknak. Adyak mailadawan. Nang runa no agsangsango kami kin Elisa. Kaya't kong arakupan. Ngam saan asabali arik na ti palangarakop. Kaslarik na ti may sa akabsat ti marikrik na kingkwana. Nagtukyan ni Jorin, iti awis ko. Impabawi kon, ti panagtsatsaming mi kadagiti gagayam ko dito'y balay. Ha? Awan tumutla ang tigkanas ko. Notay-chay nga Elisa, ti mga awis ken ni Jorin, nakaalis to amapan. Emna siya, nagado arason na. Paknangag, ken adayo anapimpintasa ngam iti dayjay nga Elisa. Oh, insulto kanya ker aramidan dayjay a Jorin.
na nakaraeng anak ka. Wan tatang. Ngamin. Nasa pasimrek ni Elisa. Mabit lang at agtimpla kiti kapeyo. Alam mo anak ka, ang mabait laeng. Anya nga oras, api mano ni Juray. Nakaturog ak ngamilan ka. Medyo rabiin tatang. Kat. Nanay, nagunag din asin na ay data. Sakbay ang naturog ni Elisa di rabii. Pinagpudnok no anya ti ranta ni Jorin tatang. Kahit anya tinabuang. Nagrayo ka nun ni Jorin kan kuana. Anya? Griselda, nakadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Gaputada problema, Dominic. Anya dayta? Ni Jorin. Apay ni Jorin? Anya ti problema mo kenkwana? Agayatan ti anak ko. Anya? Isuitat problema, Dominic. Tabay a problema. Idinto ta baromot ni Jorin kan balasang mat ni Elisa. Wan. Agpaiso anawaya ang agpadpada. Nicho na ti problema. Tabay man na problema. No agayatan ti anak na iti anak mo. Gaputa amok adina kayat ti anak ko para iti anak na. Griselda. Dominic. Tsak kayat amapasaran tumat ti anak ko. Tinapasarak kan ayat. Tima ko na Griselda. Saan ko maasika ti lapad iti panagragsak ti anak mo? Kamaodyanan na. Nat nagmatlangan tirik na ni Jorin kini Elisa. Umay ayon dagiti planok. Makabalis ak tumatlaangin kadakwanan no kas pangarigan. No kunayo analipat akong ti agibalas. Nagbidot kayo. Sa anak asumardeng, aging kaajak marakrak ti pamilyayo. Nakalaglang antirik nak, anabigatan. Gapot pan nakaibagak matlaangan kina Elisa. Di marikrik nak ng ayat kingkwana. Diyos ko, sapay ako ma. Taadda ka imo dingak iti puson Elisa. Ha? Ni Shasha. Iso da ito'y umaw-awat. Anya tati ibagana. Hello, Shasha. Hello, Jorin. Ada ka katitita palayo? Wen, adak diti balay. Apay ka di? O may katagasan. Ada pa pananta. Anya? Sa anak ang makaumay. Tada klasik inton madamdama. Ha? Ay, kunak man no. Awat klase may tangal daw, Jorin. Adda, iso nga jak makaumay no sa di naman kumati papananta. Ah, okay. Sana ba nga Roden? Intong maminsan latan, di panangawis ko ken ka. Well, kitagyaman nak no maawatan nak. Agna na yun tulad tamawatan ka, Jorin. Gabuta na patid ka kanya. Anya ti kayat mo asawen? Napatildakin ka akas gayam?
siya. Auntie, ba't kanya tinapalabas anak patan? Saita, labat kripak manan. Tapay, anyat nakabantri pa mabigpigat. Inawabag ni Jurin. Kaya, imbaga katagasas dita balayo. Taad ako mapapanan mi. Kat anyat ko na ni Jurin. Nagkitkitan naman na ni Tati Awis ko. Anda ka nung klase na? Anya, ti amok katawan klase na itangal daw, taisot ko nanay di kalman. Sa itangarod mo tiyang mo, kanti. Nga may tayo nawagan. Kuna naman din nga ta klase na. Bayag iha, takasaritak ni Jurin. Ure katagrubrubat kami nga agawid. Agbay so ka diti, nadamag ko, Jurain. Nga niya, Uncle. Pinasyar mo ka no ni Lisa di rabi katimbagamon ti panagayat mo keng kwan. Ha? Asino tinakadamagan nyo iti day tabanag, Uncle? Sana nanas ka na mamam no asino tinakadamagag. Song batam ti saludsud ko. Agpay sa, Uncle. Itapay lang kablawang ka. Ha? Taapay, Uncle. Ammo ti agpili. Anya? Bagay kayo una kini Lisa. Napindas, nasingbat, kanaima. No kasta, sa anak mitlang ang nagkamali, iti panang pilit king kuha na, Uncle. Sana pulos. Ngam amok akontraan lakit din ni Mami, ti panagayat ko kini Elisa. Saan mong ipalubos sa diktaran na kanimamim? Panggap, iti pakasit ng tipusom, kan panagayat mo kini Elisa. Wen, Uncle. Nakasaganak ang mangilaban, iti marikriknak ng ayat kini Elisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bagay kayo una kini Elisa, Jorin. Saan ka nagbidto ta ng pilikin ko na? Agpay sa, Uncle. Napintas, nasingpat, kanaima. Wen, Uncle. Kat dagi tatalugading na, tinamagrusing to'y puso ng agayat king kuha na. Nalaing ka ng pilikin ko na. Adda parikot ko, Uncle. Daan niya di parikot mo. Ni Mami. Amok akontraan na lakit di, ti panagdaton ko kini Elisa. Saan mong ipalubo sa diktaran na kanimamim panggap iti ayat mo? Wen, Uncle. Nakasagana at matkip di, amang ilaban iti panagayat ko kini Elisa. Nasayad no kasta. Masapol apatid karek ti pakinak na. Ay, agyaman nakaawit na matlangan. Wen, honey, katagyaman ta iti Diyos, tanaimbag kamatladagos. Ayan nga ta ni Jurin. Oh, Ang mga no, daday jalikod. damagan man kit di ka dagiti katulong no napanot la iji eskwilaan. Wen, honey, Napad siguro. Ta saan ni anas ang putan? honey, kuna na ising, nakasando ka numat lang ni Jory na rimwar. Anya, kaya't nasawad sana na pa ni di pagkadalan. Napanan na nga ta. Kuna na kami ni di kalman gawan klase na itangal daw.
Hapay nga ron ako na nakinisasya nga adda klase na. Daputa kayat na tinumiklik. Anya. Awagak ti anak ta. Amot no sa dino tinapanan na. Ne. Tilugan siya anak ta ti dimteng, hani. Sa dino nga ta tinaggapuan na. Dahil tatisan ko nga mo. Mami, Daddy, ada kayo gayam. Wen, aguray ka. Nakasando ka, na pa niya pagadalan niyo? Ay, kuha mami. Sa dino tayo ang tibag mo. Kuha mami. Awan klasik akas inbagak kada kayo idikalman. Aniya. Hani, laglagi pang tibilin kan ka ti doktor, asaan ka unay nga agpungpung to. Nakasanod siya kag pungto, ti dito tagol all bod ni Jorin. Diyak namin kahit asumurot kini Shasha, mami. Wen, nga papay nga rod, anak daras ka ama pano ni Elisa ti kakuyog mo. Ay, mami. Kaya't na ka di asawan. Napatpatiglatan ni Elisa kan kaangam ni Shasha. Talaga asan ang maikat iti panunot ko. Ti panagaram ni Jorin iti anak ko. Sigurado ano maamuan ni Chona. Dakalakit di nga iskandalo. Kat namagan no ikatan na pay ni Elisa kas empleyado na. Ta sigurado ak. Saan nalakit di akayat ti anak ko apara ken ni Jorin. Anya ti pampanunutem. May kulkulin ka. Kuha dad. Makonkonsensya ka, gapo iti panagulbod mo, kini Shasha. Saan dad? Anya nga rod. Ni ka di mami. Tanapat patigkan ka ni Elisa alam ni Shasha. Tadakas ka di. Nukas tamang bilang dad. Saan, iho? Tanya kumamat ti pagdaksan ra. Apay nga rod akaguranak ni mami dad. Amang isakit kini Elisa. Gaputa sana kayat amat nagtiriknam kini Elisa, iho. Iti anya arason dad. Idinto ta na singpot kan nalaingmot ni Elisa. Gaputa na kurapay da. Taumdas ka di day ta arason. Tapno iso ti agpili iti ayasak dad. Aguray ka man, iho. Madlaw ko ket. Kasla at damot ten panagayat mo ken ni Elisa. Ay, kuha dad. Sumbatan nak. Ket saan ka kumanga agulbod? Anya nga tati sumbat ko. Parurayak ti sumbat mo, Jorin. Sapay kumata di nakpaglibakan. Ibagak kada kayo ti podno dad. Yung kidawag. Adiyo ko maibagbagaki ni mami. No pagsayaatan, apay kit di nga ibagak. Ikarik. Jack ibagaken kwa na, iho. Dad, Sige. Ibagak mo. hindi rabi pinashare ko ni Elisa. Kat imbagak ti ayat ko kingkwana. Anya? Lukas ta, podno ti atap ko. Nga adda panagayat mo ken ni Elisa. Nabayagan ana idumduma tirek na kingkwana dad. Aging gang empudno kon kingkwana. Nga misigurado ka kadi iti ayat ang marektrik nam para ken ni Elisa, iho. Oem dad, ay ayatak ni Elisa. Nung pang-asiyo, tadiyo ko maibagbagaki ni mami.
Wen iho, namnamae madwa talaeng amakam mo. Amo pa yung Uncle Dominic, Dad. Oh, apay nga imbagam ken ko na. Saan, Dad? Ngumjak amo. No asino tinakamuan na. No saan asika amangan no ni Elisa? Panagkunagkat saan nga iso, Dad? No saan nga iso? Mabalin nga rod at ina na tinakaibaga ken ni Dominic. Siguro, Dad. Bayam, kasaritak to ni Dominic nga ilimod na ken mamim tinaamwan na. Hello, siya, iha. Hello, Auntie Chona. Nagkasapot kayo ka din? Wan, anda ako dito'y balay. Lukas na. Umayat di kahit tama dyan. O sige, orayan ka. Oh, sige nga Rodin, Auntie. Bye. Bye, iha. Sino dyan mawag, Mami? Ni siya. Anya man ang timbaga na. Umay ka no dito'y balay, takayat nag-amakita. Da kayo nga tanga agpay sa tigagara na, Mami. Wino siya. Siya mati ko na kayat na makita. Kapunta ka sang-sangpot ko, manipo di ospital. Nasaya at nung kasta, Mami. Aglalo ko't adda pa pala. Anya, rumar ka manan? Adalangin nakdatangan ni Gemol, Mami. Kit amangan mo ibayaga. Saan? Di ka rumar. Tapay alapdandak arumor, Mami. Gapunta kayat kung agsango kayo kinisya-asya. Uraya, masumangpot. Anya? Win ang saan mat asyak tigagara na, Mami. Isyak tinrason na, gamamok. Sikat kayat na makita, iho. Anya? Wan, iho. Iso nga urayam, ha? Tapno makapagsarita kayo. Ayon gayam, ni dadim. Remuar, Mami. Sa dino tinapanan na? Iti ayang da Uncle Dominic, Mami. Anya? Oh, tila da kasi nagbalon manan iti numanda kat mabartek to manan na sumangpa. Oh, at nagadi bagam da nakaumay ka, Victor. Dapat iti baga, Dominic. Ang uminom tapay nga muna. Ang daarak nga intukot ko. Sige. Da irapin da nga rod ti uminom. Kompleto ti balon ko ngay maay. Ang dapay ginatang ko apulutan. Da ito iti magusto aking kanumay ka diti balay at dalat na balon mo, Victor. Sige. Saan nga roda na paybayag? Uminom tan. Sige. Ay, madinsa. May kawa ka, Dominic. Nyagayam ti bagam ako nam. Dahil kat, may papan iti panangipod no ti anak ko. Iti ayat na. Ken ni Elisa. Isugat iti pagsaritaan ta. Ibaga ka nga Ruden, Dominic. Abay, di mo kaya ti panagdaton ni Jorin kini Elisa? Aman, kayat ko. Saan ka makibiyang no asino ti kayat ni Jory? Madlagayam. Anya nga ro ti problema? Ti asawak. Sigurado. Di nalaki ti kayat ni Elisa apara kay Jorin. Man nakibiyang ngamin di asawa. Anya nga ro ti kayat mo mapasamak? Victor, ipagpakaasik. Di mo ko maibagbaga kini Chona. Ngayon pod nun ni Jorin ti ayat na kini Elisa. Amom, Victor, pagbalbalin na nakachismoso. Anya? Ilimod jo kini Chona ti amin? Well, gapot alapdan na lakit di ti panagdaton ni Jorin ken ni Elisa
no bilang maamuan na. Kasta? Iso nga agpagpakasiak, Dominic. Saan ka nga gipulpulong iti asawa? Ulitak, Victor, di manulitan. Pagbalbalin ng nakachismoso. No, kasta ti kayo, diso. Bibiyang ko ba? Agyaman ak. Ipagpagapumla ko man ken Jorin, Dominic. Auntie, adamat gaya man ni Jorin dito'y balayo. Wan, katapag isutiya ay mo, ta makapagtungtong kayo. Wan, auntie. Ngamin, no awisit. Nakaadado ti rason na. No sana busy, ada pa panan na. Uray ang malmalam kay itan nga agsarsarita. Dito'y kanto pa yan namang grabe iiha. Anya? Amangan mo't no, kaumanak no mabayag unay ti pan nakitungtong ko ken ko auntie. Saan? Siyak ti makam mo. Okay. Amo yun. Magustos pa ko na ni Jorin. Ngamin, nasingpet. Talaga nasipot ti anak ko iha. Dahil tati maipagpanakil ko unay kan kuana. Naggasat kat nga tanti babae nga yatin nanto, auntie. Uray si ka, nakagasgasa ti lalaki apang yawatam to iti ayat mo. Ay, awan samot mayat kanya kanti. Agbakbaketak samot din na balasan. Oo, apay, di mo kayat ti anak ko. Auntie? Napamulagat ka. Sumbatang ba ti saludsud ko iha? Auntie Jonah, ni Jorin. Umayan dito yan tayo. Atay tan. Mami, siya. Magmerinda tayo pa eh. Agyaman nak iho, ta na panunot umutan apag meriendahan to bisita tayo. Buwan, Mami. Nakababain mo't no di tayo sa ngayon ni Shasha. Oh, makita mi iha? Very important person ka iti anak ko. Agbay so ka di, Jorin. Very important kan ka. Kuha. Oh. Churin, apay ngay. Agbabaid ka. Sumbatam ti saludsod ni Shasha. Agbay so ka di, VIP at kan ka, Jorin. Ha? Oh, Jurin, iho. Kit-kitaan nagmatlatan, Jorin. Ti saludsod ko, agbay so ka di. VIP at kan ka. Buwan, Shasha. Oh! Agbay so, Jorin. Una yan, to'y anak ko, takas laubing agsasao ita. Nakaroon sa unay ti panagbabain mo ita, iho. Oh. Agyaman na, Jorin. Agyaman na, kunay. Ani, gay matlugan ni Shasha tinakita kapimanaw. Wan, nabayag dito'y balay. Kunakno dito'y namang rabi ang nagawid matad. Babae ni siguro, iso nagawidan. Mabalin na kasta. Nga mamom, nalaos ti ragsak ni Shasha ang nagawid. Oh, anya tiga puta. Tiya ay na dito yung balay kasta. Wan, nangamin, inamin ni Jorin nga anak na kankwana. Kasta ka di. Anya mati namin na. Mabali na saan ka amamati na maamuam tiyang paiso, Victor. Anya ngamin day ta, honey. Imbaga na ka ni Shasha a VIP kankwana. Kasta ka di. Wala di, katamok. Dahil jayan ti pangrugyan ti ayat. Wano panagayat ti anak ta kan ni Shasha. Nalaos ti ragsak itay ni Shasha. Iti panangamin ko a VIP kanya.
Di nalam mo. Anapilitan na lang anang amin kinkuha na iti dayjay. Gapo kini mami. Jorin, Ha, adda kay mo't gaya man dad. Kumusta ti ipapanyo iti balay da Uncle Dominic? nagkarimat lang nga di na ibagbaga kini mami mga agdat-daton kan kini Elisa. Nagsayatan no kasta dad. Ngam, adaman sa lusudak kin ka, iho. Anya day ta dad. Agpaiso ka di nga impod nom, a VIP kan ka ni Shasha. Kuha dad. Sang batan na kumayo. Uwan dad. Kayat mo kadi apagang angawan ti ayat dagiti babae. Apa kay ramanan ni Elisa? Jorin, Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.